Ttadc Haphangni Saktar Mung Tini Tulasikor Adi Blongni bisingo khobjak Purbo Rajnagar ADC village Reang Falka Kamio Khowai district ni Junal JDU Saheb Tini Tulasikor Adi Blongni bisingo khobjak Purbo Rajnagar ADC village Reang Falka Kamio Kamal thangai Bagwikha tai Kamal bai thakliya arbo bwri rongno sago sumjangnai Dulai kutung Bagwikha tai cherai bwsarokno chamung biskut tai chocolate abo hairikha tai abo bai thakliya khata kolom tai borokno sumjangnai ri kutung cherai rokno sot kamslei abo hairokbo thanggi riwoikha Ttadc Haphangni Saktar Mung Khowai district ni Junal JDU Saheb Tulasikor amsaini Reang Falka Kamio Kamal Bagwikha tai bwri rokno sumjangnai masini jora Dulai kutung Bagwikha tai cherai rokno porinani bagwi khata kolom bakjakha tai cherai bwsarokno sumjangnai ri kutung masing jorani Bagwikha Tini yaba khapang taho tai bohoksong Reang buru dofani bororok abo bai kha kosomjakya Kamal mano bai sumjangnai ri kutung mano bai Dulai mamo bai boroni kha kosomya boroni kha kosomna hangkai Haphangno borok koikha जों Kamal mano bai जों dabi mano bai chini kha kosomya chini kha kosoma hangkai जों main hangkai chini sorok chini eba chini lama जों gari hawi mana nango parao o kok saka Tini Reang buru dofani takhoktai bukhuk song piaba waire wai social media ka oi tongoibo Reang Falka Kamio tabokbo school krei school kaham krei tabokbo tei nungjanai krei tabokbo lama krei yakrai teino parangai matongkho piaba borokni Kamal mama bai borokni chamung mama bai borokni tin mama bai borokni khitai nok mama bai borokni subidar sujug subidar ingya borokni hingkai tabo main hingkai bongni Kamio gari thangmana nangnai borok lama nango bongni main wai kaisa dabi bongni lama abono ongkha borokni sanmung piaba waire waino Reang Falka Kamio bagjagoi tongo Kamal chamung nungmung chumung filter aba haike bagjagoi tongo piaba korong thayo tiprasa kaming amsayo Tulasikor Adi blog ni bising andaro piaba koboni jago amo haike bagjagya ko piaba Reang Falka Kamio o bosoro simingse borokno 3-4 bar bagjagoi tongha piaba koboni tiprasa kaming thairo hangke tabo bagjagya piaba borokno oro o Kamal kutung bagma bai o cherai bwsarokno ri kutung bagma bai o cherai bwsarokno chamung rima bai piaba borokni kha kosomya borokni kha kosoma hangkai lama o lama no sano borok sarkar no eba Haphang no BJP IPFT sarkar ongoi tangoibo CPM sarkar ongoi tangoibo tabokbo lama mungsa phano rijagya kho borokni Kamio tai Tini Khowai Junal ni JDU tai Khowai Junal ni joto officer samung khai tongnai joto ustaf rok Tini Haphang no Haphang hiya toino tui hiya lengmano lengong hiya khaye bora cherai tiyei kwbangma borok Tini thanglaikhya Haphang hatai makholaye latha sunglaye thanglaikhya Tini Reang Falka Kamio belekhaino lenglaijak naitongde soyakare puilansing paithajora chini kok tibini bisingtei o mangphlino sa norok Tini o je Reang Falka phaimani bo utisho tui norok phaikya Tini ro hambai Tini sing phaiman uddesho hangke duita agenda sing khanaga sini Khowai Junni no Falka baribo sini bru bosongni borok tongo ni khanamani abotei sing Tini phaileka sing main je phaimani karonke bongno winter cloth rok sing kisa bagnani bagini phaikya oro Tini sing 30 families no sing winter cloth bagai mangkha jemon kombol tongo Dulai tongo abo bade sing cherai rangno porinani bagai serengnani bagai khata kolom bakha tai bongni winter cloth jemon sweaters abterok sing track pant rok bagai kalangkha cherai rangno abo hai approximately 30 cherai rangno sing abo bakha Tini bisingtai sa norok ni je tabuk je Junal ni norok to nung to kharokta aroni kaisa subject kaisa JDU aron kaisa officer nang mohai thai kubangma thai rok thangai eba bagjakha mohai rokai mohai khaikya onek jaga no kintu mo kaisi unique place monok naki altitude onek kuchuk sea level theke it will be around 200 meter above the sea level if I am not wrong
তো মহাই জায়গা সঙ্গে অনেক জায়গা অ্যাডমিনিস্ট্রেটিভ ক্যাম্প খাইকে কিন্তু মো কাছে ইউনিক প্লেস অরনি সারাউন্ডিংস মানে নেচার ওয়াইজ ইজ ভেরি কাম কুল প্লেস কিন্তু নাইনা থাকা ওরা বড় তাইবো কিছু ফেসিলিটিস মানানি দङ বড় আই ডু নট নো হোয়াই দে আর স্টিল নট বিং প্রভাইডেড উইথ দিস গভর্নমেন্টাল ফেসিলিটিস নাইকেনা সিনি অফিস থেকে বা গভর্নমেন্ট অথরিটিनो ইনফর্ম খাইনাই যেমন ওর ক্যাম্প রক অ্যাডমিনিস্ট্রেটিভ ক্যাম্প রক খাই কেন এবং যেমন সার্টিফিকেট রক ওর কিসব বংনি লেকিংস দङ পিআরটিসি হিন্দি এসটি হিন্দি বার্थ সার্টিফিকেট হিন্দি আবরক বাকে বংনি ফেসিলিটি প্রভাইড খাইমাননাই আবো চেষ্টা मा খাইলেনি স্যার ওর যতনি তাই নাংকুক তমানি নরক যে ফাইনু খাইমানি ও যে বরক তো 3-4 বার কমলক মান খাইনি जों বংনি খুকটি খানাকা তাই তাবুক সারসনি খুকটি जों ককটি जों খাইনি নমুসंगो যে নরক ফাইনু খাইমানি যে ও ফলকা কামিনি রিয়াং বুরুনি বসंनि অরব বংনি মেন প্রবলেম তামো তং বংনি নরক যে নুক খাইমানি অর যে নাইনি থাকে কাইনি কাছে ইস্যু दङ কাছেকে বংনি লামা তে কাছেকে তৈ লামা বো কাহামকে ফরমেশন র খাইছে গিয়া আবার যাতে ফরমেশন র খাইনানি অবশ্যই চাইটো গমা নাইনে সিনি জুনাল বা অন্য লেভেল থেকে যেটা जों খাইমানা নাংনাই চেষ্টা मा খাইলেনি নরক তিনি বো ডিপার্টমেন্ট তো তৈ ফাইলেগা যত बेसिकली जों अন্য डिपार्टमेंट फाया सिनी जुनाल खवाय जुनि जे अफिस दंमानि जों अफिसनि तिनि फाइलायो जों अनलाइन दफ्तर बाय जों तिनि फाइलाय लिया था हामबाय सर